Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ, wa sẹlogbe o. Wa sẹlogbe o, Ẹdo hia wa la rre, sẹlogbe, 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 sẹlogbe. Sẹlogbe vbe ẹvbo ebo, sẹlogbe vbe Ẹdo, sẹlogbe vbe South Africa, sẹlogbe vbe Canada, sẹlogbe vbe America, sẹlogbe vbe United Kingdom, sẹlogbe vbe London, sẹlogbe vbe Australia, sẹlogbe vbe China, sẹlogbe vbe Austria, sẹlogbe o vbe Spain, sẹlogbe vbe Italy, sẹlogbe, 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 ogbe isẹ na. Happy New Year, everybody. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Alaro kpọgbọn o, ughọghọ ma ye vbe egbe mwa. Alaro kpọgbọn, ughọghọ ma ye vbe egbe mwa. Alaro kpọgbọn, ughọghọ ma ye vbe egbe mwa. Ughọghọ ma ye o, ughọghọ ma ye vbe egbe mwa. O, ughọghọ ma ye ne egbe mwa. Alaro kpọgbọn, ughọghọ ma ye ne egbe mwa. A hia alaro kpọgbọn o, isẹlogbe, Ẹdo hia la rre o. Wa si koko na ghọghọ, wa si koko na vbe gbẹbu, wa si koko na vbe guan. Ẹhẹn. Ẹdo hia a tie o. Ee, Osanobua ru uhunmwu vbe sẹ ẹdẹ nẹ na. Ukpọgban ghi vbe ye na o, ukpo ne ukpo gberra, ukpo ni gbegbegbe. Ẹhẹn, wa gia rhie erhunmwu ne Osa o. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa. Osanobua nọyan ẹdẹ, Osanobua nọyan ukpo. Ukpo gberra, ukpo vbe rre, ruẹse o, ruẹse o, ruẹse, ruẹse ne a rhie ẹdagbọn ima do sẹ ẹdẹ nẹ, na do rhie ima hia fẹẹrẹ, ke ikpia ke ikhuo, erha vbe iye, etẹn, do sẹ ukpo na. Ukpo ne ọ gberra na, ọ wegbe, wegbe uhunmwu tama hia fẹfẹfẹ. Okhuo ne ọ lugbo ra logo, ẹ i re otọ emwa ne khui ọkpa ke otọ ẹvbo ebo, ọ na gba agbọn hia guẹ. Ọlọghọmwa ne ọ rre ukpo ne ọ gberra ghẹ werriegbe rre, isẹ. Emianmwẹ ne ọ la ukpo ne ọ gberra ghẹ werriegbe rre, isẹ. Ugbọkhọ ne ọ la ukpo ne ọ gberra ghẹ werriegbe rre, isẹ. Uwu ne ọ la ukpo ne ọ gberra na ghẹ werriegbe rre, isẹ. Osanobua, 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 uwẹ sẹ o, ne ima na vbe do dẹghe ẹdẹ nẹ. Wẹ ọ yan ẹdẹ, wẹ ọ yan asọn, wẹ ọ yan avan, uwẹ sẹ. Ma wẹ ẹdẹ ne ima ghi gbe ọsẹ ẹre, obọ wo na gbe, lahọ wo rhie ẹdẹ ne ọ tan ne ima hia o. Ukpo na la na gie a fu egbe ne ima, isẹ. Ukpo na la na gie a ghẹ egberranmwẹ ne ima o, isẹ. Ma gha khuan ma rhie la owa, isẹ. Otọ mwẹ wa ya wu emwa, isẹ. Akẹmiotọ wa ya wu emwa kpo na, isẹ. Afiangbe ọghe wa rhie ne ima kpo na, isẹ. Ima nẹ do avwan la odaro, ẹ gie ima miẹn ukpokpo, ẹ gie ima miẹn ọyanghan, ẹ gie ima miẹn okuo, Osanobua ne ọ ghe odua. Ne iyobọ ne ima la rhie ima lẹ o, ma nọ vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Ẹhẹn, wa bo khian o, ovbi erha mwẹ Kingsley Ọviasogie ọ wa ka rre. Ovbi erha mwẹ Kingsley Ọviasogie ọ wa ka rre. Ọ bo khian o, brother. Ke Gabriel Liberty, ọ bo khian o, wa eva rre. Ẹhẹn, ẹvbo ni kẹ iran rre uyẹn egbe na, ẹdẹghe iran. Ẹhẹn, wa hia bo khian o, wa sẹlogbe, wa sẹlogbe, do wa le ema, do wa le izẹ, do wa gbe ẹwe, wa gbe emila. Erha mwẹ, wa fian gie ima vbọ o, isẹ. Wa fian wẹ gie ima o, isẹ, ima ya wọn kọfi. Oh, ọ wẹ ne ima ya winna coffee o. Ọ fian wẹ gi ima ya winna coffee. Ẹhẹn. Ibiẹ wẹ ke ibiẹ mila. Wẹ ne ibiẹka ne iran ya lẹ guọguọ. Iran ya lẹ, iran ya lẹ ẹhirobo. Ẹ wa mu rre o, wa mu guọguọ rre o, na do rriọ. Hi, ma do ye coffee fọ sotọ. Yo. Eguọguọ rre evba kho. Wa mu eguọguọ rre o, any guọguọ there, any pepper soup there. Oh, coffee ma ya rriọ vbe ẹvbo ebo. Obi ma gha sẹ ya ukpo na o, isẹ. Brother Liberty, ọbokhian. Brother, sister ne Izẹ na, ọbokhian o, sister Isẹlogbe. Ogbe isẹ na, ọ fian sẹ gie Isẹlogbe o. Liberty, ma he mu foto wẹ ye evba, Isẹlogbe o. A i vbe rre evba iko, wa tie Ẹdo hia rre o. Ẹghẹ ibota ima ye na. Ẹghẹ ibota ọghe Ẹdo. Ibota ọghe Ẹdo, wa la rre na do koko guọguọ o. Ibota ọghe Ẹdo, iran vbe oko. Wa la rre na do ibota ọghe Ẹdo o. A ghẹ i wẹ nẹ, a ghẹ mianmian o. Aza ọghe okpọta ọrọre. Aza okpọta na, emwi ne a he ka ru ya fẹ ọrre emwa o, a ya gha ghẹ evba. Ọmwa ne ọ rre ẹre na, ọ tama ne ọ ma rre. Kemwi ne a ru ẹre na, ke ne a ka ru dede hia rre evba. Aza okpọta, a i vbe si igho yọ, a i yi igho ghẹ. Ẹhẹn, emwikemwi ne u ma họn, wa la aza ni, eke ne ọ rhirhi yọ vbe ẹvbo, a la vbọ. Wa la ẹvbi Ẹdo hia fẹ, wa ya ghẹ o, aza okpọta. Aza okpọta. We have videos they stored up in YouTube, Edo Shepherds Forum TV. All that we have been doing for the past 2 years, now 3 years, they are stored there in YouTube, Edo Shepherds Forum TV. Go there and watch whatever you want to watch. Even what you are doing today, it will be there at the end of today. They say not many people watch this Edo TV. So we are appealing to all people to please take a look at Edo TV. You don't have to pay for it. Just go there and watch. You can subscribe. Go there and watch Edo Shepherds TV. Okay, tonight we are going to continue in Edo lineage greetings. We have been doing it for over 2 weeks now. Edo lineage greetings. We are yet in 30 something. So it's a long way to go. All right. Ukhu na do tuẹ, ẹ i ma ye na o. Ne I ka ne uwa hia nẹ, de egbe rran uwa hia. De egbe rran emọ, de egbe rran etẹn ni ikpia, de egbe rran etẹn ni ikhuo. Ẹhẹn, iye nọkhua vbo, de egbe vbe rran iran. Ẹhẹn, wa wẹ so wa ni rre, ẹhẹn, de uwa hia. Estimo Joseph, ku yọ o, hi, imoto ghe ebo, ukotọ ghe ebo ne uwẹ fi ni khin. Ọ gha ma nuẹn o, owu gua gbegbe o. Eke ne u rhie gha ye, ọ gha ma nuẹn. Ẹfe gha su obọ, obọ wẹ gha vba, u gha vbe ma vba ebo. Isẹ, Patience Osaẹkhọ, u do rhie foto wẹ ye emwa, ma dẹghe wẹ. Ẹhẹn, Isẹlogbe o, Isẹlogbe, koyọ, koyọ. Sister Tobọre, uki ne ebo Imose, egbe ebe guẹ na sọn. Uwẹ sẹ na dee ẹna o, uki ne ebo Imose, orre ẹvbo ebo odọ ni, ọ gha ma nọ, ọ gha fu egbe o. Ẹhẹn, Isẹlogbe o, koyọ. Uki ne ebo Imose, okpeni eva, Ẹ i wẹ ọkpa wẹ ni, okpe ni eva. Ẹhẹn. Ko yọ, u mose ne ima vbe odọ o, isẹ. Uwa Isaac. Ko yọ, osẹ ẹre nọ nọ. Uwa Isaac, ọbokhian o. Isẹlogbe o, ẹvbo ke ẹvbo ne u rhie gha ye o, Uwa Isaac. Ẹhẹn. Iyẹn vbo yi, ọ wa ru dun na. Ọ wa ru dun na o. Ẹ ya vbo iko, call gold for me there. Ẹhẹn, Osazẹ, Osazẹ Beri, ọbokhian o. Ọbokhian, ọbokhian, ọbokhian. Ẹhẹn. Okay, Osazẹ Beri, Isẹlogbe, Osasu Ekunwe, Isẹlogbe, Isẹlogbe. Ẹhẹn, avbe ẹgbẹe mwẹ hia, iran gha tie, iran gha tie, wa Isẹlogbe vbe Ẹdo o. Wa Isẹlogbe vbe Ẹdo o. Ẹhẹn. A vbe rre evbare, Dickney Festus, ọbokhian o, Festus, ẹo, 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 ẹo. Ẹhẹn. Dickney Festus, ọbokhian Isẹlogbe vbe odọ o. Ẹhẹn, ọbokhian o. Wa tie iran hia rre o, iran ni ka ẹvbo. Oyẹn egbe ne ima ghe na, iran avbe iwe nẹ kẹkan ọre rrọọ. Ẹdo hia gualọ, ẹmwa Ẹdo hia. Avbe mu ukpọ gbọn hẹn o, wa gia do we ne Ẹdo. Wa gia do ghọghọ Ẹdo. Joseph. I already spoke with him. Oh, okay. Am I with Facebook? Ẹhẹn, o, he Osasu, Osasu, ẹhẹn, Isẹlogbe, koyọ, koyọ. Pastor Austin Otabọ, Isẹlogbe o, ọbokhian o. Avbe vbe rre evbare, eni wan ya ni tota, dẹghe uwa o, wa bokhian. Ẹhẹn. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe ẹre na. Ẹhẹn. Ye ukhu na do tuẹ, ẹ i ma rre ba. Ẹhẹn. Ukhu na do tuẹ na, sẹ uzọla eva ne ima i suẹn o. Dọmwadẹgbẹ, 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 ọmwa ukhu ne ima tuẹ. Ukhu ne ima tuẹ ni a ya rẹn ẹma. Ukhu ne ima tuẹ ni a ya rẹn etẹn. Ẹgbẹe ne ima ke rre, uniẹn, uniẹn, uniẹn ọkpọlọ sẹ ẹgbẹe o. Ẹgbẹe ẹre ne ọ kere sẹ ẹke ne a wa biẹ ọmwa yi, ọnii ọre ẹgbẹe. Ẹhẹn, eke ne ẹgbẹe ke dee ẹghẹ nẹdẹ, ọnii ọre uniẹn. Uniẹn ọmwa, uniẹn ọmwa ẹre a biẹ. A ghẹ vbe kha wẹ emwa ne ọ ka ọtiọnmwa, uwu ẹgbẹe, ọ vbe lele urhu ọmwa dee, ọnii uniẹn ọmwa ne a biẹ. Uniẹn ọmwa biẹ, eni nọkhua nọ o. Iye ima nọkhua ọkpa rrọọ ne imẹ rẹn na tie uniẹn ọmwa na biẹ vbe ẹvbo owe ni si, vbe ẹvbo owe ne okpẹvbo. Ọ biẹ, iye ima ni ọ biẹlẹ ne enogie, enogie ẹvbo, enogie owiẹ, ọ biẹlẹ na. Uyi Osanobua ya dagbe iye ima ni. Emọ ne ọ biẹ ọ si gbe ọgberra. Uniẹn ọmwa biẹ. Wa hia fẹ, wa bokhian o, uniẹn ne uwa ke rre, a wẹ na do guan kan na. Uniẹn ne uwa ke rre, ukhu ne uwa tuẹ. Ẹhẹn, ma ta ẹse ne yan ogie nẹ o. Ke ẹghẹ Ogiso gha dee do sẹ ẹgbẹ ẹwẹka, ọba ẹwẹka gha dee do sẹ na ye na. Enẹyan gie ukhu na ma he ta, enẹyan gie ẹre ghe nọ o. De u ma rre emwa na, a ta ẹgbẹ Ogiso, a na do ta ẹgbẹ ogie ẹwẹka, a na do ta ẹgbẹ ọghe ogbẹdẹ oyọ, iya sẹ ọnọhẹnmwẹ, a na do ta ẹgbẹ Oliha, a na do ta ẹgbẹ ọghe Edọhẹn, a ke do ta ẹgbẹ ọghe Ezọmọ, kevbe ẹgbẹ ọghe Ẹro, a ke do ta ẹgbẹ Ọkaro ne Ughọtọn, a na do sẹ ẹgbẹ Ọlọtọn, a na do sẹ ẹgbẹ Ọbazuaye, a na do sẹ ẹgbẹ Ogiamiẹn, a na do sẹ ẹgbẹ Ehọlọ ni re, ma na do sẹ ẹgbẹ Enogie ọghe Utẹ, a na do sẹ ẹgbẹ Ehọlọ ne Igieduma, ma ke do sẹ ẹgbẹ Ẹlẹma, a na do sẹ ẹgbẹ Ogiefa. Ẹ ma na do sẹ ẹgbẹ Inẹnigunmwu, a na do sẹ ẹgbẹ Isi ne Utẹkọn, ko mwẹ. Ẹdo. A na do sẹ Enogie ọghe ugo nẹki. Ẹhẹn. A do sẹ egbe Ologbo sẹrẹ. Ho! A do sẹ egbe Osa, Osa. Egbe Osa. Ẹhẹn, a do sẹ egbe Enogie ọghe ugo ni ye Korhiọmwọ. Ma sẹ ọnii nẹ, Enogie ọghe ugo ni ye Korhiọmwọ. A ke do sẹ egbe ọghe Osuan, Osuan. A do sẹ egbe Ọsenugba, Ọsenugba. Ọnii ẹre ne yan gie ma he kata. Ẹre na, ne ogie isẹ yan gie ma hia ke suẹn. Wa rre evba do. Ẹhẹn. U mu egbe o. U mu egbe ne uwa ya ta ẹgbẹ ne u kere. Wẹ i ta ẹgbẹ ne u kere, vbene a ya wan uwa ovan, uwa gha diguẹ tuẹ ọmwa, ma u do tae. Ẹgbẹ ne u kere ni ma tama uwẹ, otuẹ ne uwa tuẹ, ukhu ne uwa tuẹ. Ẹhẹn, ma ghẹ i tama uwa nẹ, de ọmwa rrọọ ne ọ rẹn vbene a ya wan ẹn hẹ, ọ giẹgiẹ ta ladian o. Ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ nọ o. Ọmwa rrọọ ne ọ rẹn vbene a ya wan otuẹ, ukhu ni hẹ, u rherhe ta ladian o. Vbe a ya wan ẹn hẹ, a ya wẹ, baba la gie esan. Baba la gie esan. Baba i khama mẹ wẹ, Kpaegbe ovbi mwẹ, ogie esan ovbi ẹkpẹn, ovbi ẹkpẹn ne owa, ovbi ne ọ yan umozo, ovbi ne a gba khẹ, ovbi izọmọ ne uzẹbu, ovbi uzẹbu ne ẹ zabọ ọmwa. Ẹ wa zẹ wanwan van, wanwan van, wanwan van, wanwan van. Mẹ i do ye kẹn, udu mwẹ i do ye kẹn. Ọnii a wanwan van na kha. Wa mu egbe a? Ẹhẹn. U mu egbe o, a suẹn, a sobọ ye egbe. Dẹro. Ẹgbẹ Ẹdogun. Ẹgbẹ ọghe Ẹdogun. Iran ọ tue la gie wan, ma dẹghẹ. Ẹgbẹ Ẹdogun, iran ọ tue la gie wan. Ẹ i iran kpa tue la gie wan o, u mudia o fẹko. Ẹgbẹ Ẹdogun, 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 ivbi Ẹdogun o. Wa la rre, wa la rre, wa la rre, wa la rre, wa la rre. Ivbi Ẹdogun vbo? Ivbi Ẹdogun vbo? Wa ọ tue la gie wan. Ọ ma fo. La gie wan ma fo. Ẹgbẹ Iyasẹ ne Udo. Ẹgbẹ Iyasẹ ne Udo, iran vbe oko. Ivbi Iyasẹ ne Udo, wa la rre o. Wa la rre, wa la rre, wa la rre. Wa do kha nunu uwa. A ma miẹn iran, wa do kha nunu uwa. Iran tue la gie wan. Ivbi Iyasẹ ne Udo, iran tue la gie wan. Ẹgbẹ iye mwẹ nọkhua vbe ẹguae họlọ ni si, ela gie wan ẹ i iran vbe tuẹ. Ela gie wan ẹ i iran vbe tuẹ o. Wa ya fẹ ne ọ ghi tuẹ ela gie wan. Ọ ẹgbẹ ọghe Ẹdogun nọ, ne ọ tuẹ ela gie wan vbe Ẹdo. Ọ ẹgbẹ ọghe Iyasẹ ne Udo nọ, ne ọ tuẹ ela gie wan vbe Udo. Ke ne ọ ghi vẹ ku uwu ota agbọn hia fẹ, ke ẹvbo ebo ke tama neke, wa do wan egbe uwa van o. Wa do wan egbe uwa van, a i rre evbare. Ẹgbẹ Iyasẹ ne Udo, ẹgbẹ Ẹdogun, o, Kpaegbe na wẹ ediọn wan la gie wan, vbe ọ i ya wan wan van hẹ? Anybody? Anybody? Gbọẹn, gbọẹn, gbọẹn ni dẹghẹ. Wa sẹ logbe, wa sẹ logbe, wa ta, ẹhẹn, ma vbe tọ ni nẹ, wa ghẹ tuẹ, wẹ ghẹ tuẹ baba la gie wan, vbe ọ i ya wan wan van hẹ? Ẹhẹn, a na khiko, wa ma owẹ so. Ẹhẹn, Pastor Tabọ. He, ọ wẹ, ehe, ewan ne ọ wan erhẹn ye ẹkpo. Ewan ne ọ wan erhẹn ye ẹkpo, ne ogie ohanmwẹ, ne gie ohanmwẹ ẹgbẹ ẹko, ehe, Pastor Tabọ, wa kpe obọ nẹ, wa kpe obọ nẹ o, ewan ne ọ wan erhẹn ye ẹkpo, ne gie ohanmwẹ ẹgbẹ ẹko, a kpe obọ nuẹn o, Tabọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ o, wẹ sẹ. Ẹhẹn. Sister Linda, wẹ the number na tie, telephone na tie. Ma ma mu number telephone yọ o. Ẹhẹn. Do wa wẹ ne imẹ ya vbe mu yọ, but ẹ i telephone ma ya wẹ. Uwa rhie pen, u ya gbọn ladian na dẹghẹ. Ẹhẹn. Osazẹ, Osazẹ vbe rre o. Ọ wẹ la gie ewan, ọnii ewan ne ọ wan erhẹn ye ẹkpo, ẹ vbe nọ. He, oko mwẹ. Osazẹ, Meri, iye wẹ ne okhuo wa rẹn na. E la gie ewan wẹ tuẹ a? E la gie ewan wẹ tuẹ, e la gie ewan ọga wẹ tuẹ, ọdafẹn. Arowa wẹ, e la gie ewan, ẹ iran tuẹ. Ẹ wẹ ivbi vbe tuẹ. E la gie ewan ne ọ wan erhẹn ye ẹkpo, akpobọ nẹ, sista ghe Meri o. Kuyọ, kuyọ, kuyọ. Ẹhẹn, Solomon Idemudia, ọ bọ khian o. Isẹlogbe, ovbi erha mwẹ, kuyọ. Erriọ nọ. Ẹhẹn, Isẹlogbe Ogbẹde. Ẹhẹn, Ogbẹde ọmọ. Ẹhẹn, Isẹlogbe o. Ewan nọ la gie ewan, iran ni ọ tie ewan ne ọ wan erhẹn ye ẹkpo, ne ọ ma gie ohan mwẹ gbe ẹko. Do wa dẹghẹ ẹre. A ghẹ gha wan wọn van nẹ dọvbe, u kakabọ tue la gie ewan nẹ sẹ, ne a miẹn eke na na erhunmwu nuẹn, wa wan erhẹn ye ẹkpo, ọ ma gie ohan mwẹ gbe ẹko. Oko, ọmwa ne lele uwa, ohan mwẹ ghi gbe, ẹrriọ nọ. Ọmwa ne lele uwa gha la odẹ, iwẹ, ohan mwẹ gbe ọmwa ni. A na vbe kiko. Ẹhẹn. Ọtẹn ima ghe Benje, ọ wẹ egie wan ne egie, oko. Ọ wa vbe gbe fua. Wẹ a diguẹ tue baba la gie wan, ọ wẹ egie wan egie. Ọ wa mu egie nuẹn, egie wan egie. Ẹmwata ko, ma miẹn do. Ne ọ rhiẹnrhiẹn gbe, ọ na ghẹ do. Wẹ ne iran mu ẹhi obo rre o na, ọghe emwi ikpo na, a ma wan fo ẹhi obo, a ma wan fo nẹ, wẹ ne iran mu rre o. A rre evba iko, wa mu ẹhi obo ni rre o. Pepper soup na ye ibiẹwe nodẹ. Ọmwa ni a nukpa tu ibiẹwe, tu ibiẹwe. Ọmwa ni a nukpa tu ibiẹwe, tu ibiẹwe. Ibiẹwe ni a ya lẹ pepper soup, ẹhi obo. Iwẹ ne iran mu rre vbọ ni ma ya sa mwẹ vbọ. A rriọ ko. Do koko a, oho. A wọn nẹ, a yi wọn coffee ya suẹ sutọ. Ẹhẹn. E coffee ma wọn vbe dian o. Vbe miẹn ọ winna, oko mwẹ. Erha mwẹ. O, ibiẹmila ne uwa gbele, a ye ya sẹ ẹmwẹ obo fo nẹ. Ẹhẹn, ibiẹmila ne uwa gbele ke ọre we, a ya sẹ ẹmwẹ obo. A i mu na vbe baba kevbe avbe ọtẹn ima ni kpia ne iran mu ye otọ, ne iran gha rrie iwọnrẹn. A i wẹ ẹmwẹ obo ni, emwi ọkpa rrọọ ne a ya suẹ sotọ. A rẹn emwi ne a ya suẹ sotọ yi. Ẹdo a wẹ ẹmwẹ obo, de emwi ne a ya suẹ sotọ. Vbe ẹvbo ebo, ẹmwẹ obo, ma do ye coffee, e coffee, coffee, e tea, e tea, e coffee ma ya suẹ sotọ. Ne imẹ na ovbi Ẹdo, e coffee vbe tea ma ya suẹ sotọ na. Ọ ma ka abọ sotọ. A ye coffee suẹ ẹmwẹ obo sotọ, ẹ ka abọ sotọ o. De emwi ne ọ ya sotọ? A sẹtin ta ẹre. De emwi ne ọ ya sotọ, wẹ gbọn ladian ni họn nẹ, do ovbi Ẹdo gele khin, wẹ do ovbi Ẹdo. Emwi hia tama ọmwa. Ẹdo a wọn ẹmwẹ obo, de emwi ne a ya suẹ sotọ. Ẹgiẹgiẹ, ye ẹvbo Solomon. Ẹhẹn. Ye ẹvbo ovbi Asogie. Wa rhan otọ ẹre, wa wanrẹn yọ. Ẹdo a wọn ẹmwẹ obo, de emwi ne a ya suẹ sotọ. Avbe ikhuo ni ma rẹn emwi hia ikhuo rẹn. Avbe ni ikhuo ma rẹn. De ne okhuo rrọọ ne ọ rẹn wẹ ne ọ ta rre nian na dẹghẹ ẹre. Okhuo, wẹ lẹ ẹmwẹ obo, u na mu ne baba, u na wẹ ne iran ya sa mwẹ. A gha wọn Urhobo ni, de na ghi wọn yọ na ya suẹ sotọ. Mẹ a wọn Urhobo vbe ẹvbo ebo, ekọfi ma ya suẹ sotọ. Ekọfi na khin o. Sokpan ne imẹ na ovbi Ẹdo, ekọfi na kakabọ suẹ sotọ. Zẹ vbe ovbi Ẹdo, yọn vbe miẹn te wẹ ne a suẹ sotọ. Ẹhẹn. De emwi ne a ya suẹ sotọ vbe Ẹdo yi? Ẹhẹn, ugbẹ. Iran rre, uwa ma. John, Mark John, ma gbẹ. Ma gbẹ. Mary, ẹhẹn, mẹ khama ba ẹre na wẹ, ikhuo ma rẹn, ikhuo ma rẹn, ọ ma miẹn, ọ ma gbẹ. Lilian Oshodi, ẹo, Ẹdo, uwu ogogoro, ogogoro, ẹo, Ẹdo ye ogogoro suẹ pepper soup, ẹhin obo, Ẹdo ye ogogoro suẹ sotọ. Ẹhẹn, otabọ gbẹ. Otabọ gbẹ. Ọ wa ayọn odukhunmwu. He! Ọgbẹ. Ọgbẹ, ayọn odukhunmwu. Ehe. Osazẹ, ọ vbe gbẹ. Osazẹ, ọ wẹ kankan, ẹ kankan o. Epami, ẹhẹn, ba tie epami. Mẹ do a tie epami. Mama, ẹdẹ vbe unu zẹ ni ma rẹn. Okay. A vbe rre evbare, a biẹ mwẹ ẹse. A biẹ mwẹ ẹse, ọ wẹ epami, ehẹn, o yẹ o, de emwi ne a do tie epami, mẹ ma rẹn ọnii o, mẹ hẹn, mẹ gaba yi. Ẹhẹn, Solomon Idemudia ọgbẹ, ọ wẹ ayọn odukhunmwu, ẹrriọ nọ. Eo, ayọn odukhunmwu, a wa ayọn odukhunmwu, wa ya khare. Ayọn ni kha wẹ ayọn, na ya bọ vbe udin odukhunmwu. A wa hin udin ni, a ya yọn sẹ uwẹn, ọdọ na na ya bọ ẹre. Ọmwa ne ọ bọ udin, ọ na mu, ọ mu uko wa khian, ọdọ na na ya ha ẹgbosi, ọ na ya ha ẹgbosi, ne ọ gha la ayọn rre. Oh! Ẹdo! Ayọn odukhunmwu wa kobọ ne Solomon o. Ẹhẹn. Ẹsimọ gbẹ. Ẹsimọ gbẹ. Ebenje ọghe udin ẹmwata. Udin, ọnii ọre udin odukhunmwu. Ẹhẹn, udin na hin ni, ugbẹ. Ẹsimọ Joseph ọgbẹ, wa emwi ne ọ tie ẹre. Ọgbẹ, ovbi ẹdẹ na khin o. Ẹsimọ, u ma gbe foto wẹ ye, ma dẹghe wẹ. U rre baba, ugbẹ. Ẹhẹn, ọ wẹ ọkhẹrhẹ. Ọkhẹrhẹ. Udiọn ọkhẹrhẹ, erriọ wa nọ. Ọnii abọ ne eni wan ya suẹ evbare sotọ. Deghẹ Urhobo nọ o, deghẹ Isawẹ nọ o, emwi kemwi ne ọ khin ya khin, ọnii ẹ do ya suẹ sotọ, ọkhẹrhẹ, udiọn ọkhẹrhẹ. Ehe, ọ na ye vbe udiọn o, sabọ, sabọ rere, sabọ. Wa na wẹ ogogoro, ma ma miẹn ọnii o. Ma ma miẹn ọnii at all. Ẹhẹn, ọmọ yi, ọ wẹ palm wine. Ẹhẹn, ọnii udin, palm wine. Udiọn ọkhẹrhẹ, ẹdin, ayọn ọghe ọkhẹrhẹ. Ẹhẹn, ne ọ wẹ okoro ma gbẹ, ẹdọma ogogoro ma gbẹ. Ẹhẹn, Osazẹ, ayọn odukhunmwu ọre epami. Ẹhẹn, ebanta, wẹ na tie epami. Epami, university ma na tie epami. As a university, de avbe ni wan ni ghẹ, ẹmwẹ ne ima ta, a ba biẹ ẹgọ. Ọ wẹ epami, ẹhẹn, avbe palm wine drinkers. Avbe ọsima, avbe ọtima so palm wine drinkers vbe university vbe odọ. Igho na ya ke udin rre, igho na ya ke udin rre. Ọ ma gia igho ka yọn ne ọ wa si da, ne igho ghẹ fu. Ima bu nọ dee o, ima bu nọ dee o. Pastor, Ọ wẹ ogogo ẹ ma nẹ do, ota ẹse o. Ogogo ẹ ma nẹ do o. Ogogo ni, ọni ọ kẹlẹ udu, ẹ ma. Ma miẹn ayọn odukhunmwu na, ukhunmwu ẹre na khin. Na mu ke uhunmwu din rre, ukhunmwu ẹre nọ. Ọ mwẹ emwi ọkpa na tie yeast ne a ya dẹghe odẹ. Na aro do a ma, u na wọn ẹse, aro do a ma ya dẹghe odẹ ẹse, ukhunmwu ẹre nọ. Ẹhẹn, emwi ne Osanobua yi ya fẹ, dọ ma nọ ọmwa, ma nọ ọmwa, ma nọ ọmwa, ẹre ya khin. Ogogo ne u miẹn ni, a i do lẹ, a iran ghẹ lẹ ni lẹ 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 lẹ, ayọn, I mean, ayọn ghẹ ọgọrọ, ọgọrọ. Iran do lẹ, iran lẹ nẹ, ọ do ye kain kain, ọ wa fian tan tan. Ẹhẹn, ọni ẹtin ẹnrẹn ma o, ọni ebo tie alcohol, ẹhẹn, ọni Bible wẹ ne a ghẹ ghi da. Ẹhẹn, ẹtin ẹnrẹn kpọlọ gbe, ọ rhia emwi. Ẹhẹn, Isẹlogbe. Ẹhẹn, orre evba, sista tobọ ẹre rre o, Esther Ovbiebo Tongo. Ọ bo khian o, Isẹlogbe, Isẹlogbe. Ẹhẹn, ọga vbo, ẹhẹn, ima guan sin, u ma rherhe rre, ọ ma he la o, ma na wẹ ne a mu ẹhin obo rre, ẹhin obo, a ya rrie eguọnguọ. U ma ya gbe ẹvbo iran igbẹmila nẹ, a? Ẹhẹn, avbe ibiẹ ọre ni, avbe ẹkpokuru ẹre ni, a do gie a re ba udu ẹre, a? Udu ẹre ne ko, a do gie a re ba ẹre, a? Ẹ i rriọ nọ, ẹhẹn, a do kpẹ sẹsẹsẹsẹsẹ. A mu ne ibiẹka ikhuo ni iran ya lẹ rre, iran ya lẹ rre, iran rhie ẹyẹn yọ, iran rhie albala yọ, iran rhie evba rhie yọ, iran rhie emwi ya, iran rhie Maggi yọ, ọ do gha winna vẹ, ọ do gha winna vẹ. Ema i te ga, a i te duẹn ema fo, a ka mu ọnii rre nẹ, avbe ebaba kevbe avbe brother ne iran do ka yọ ni, iran do ka yọ ni gbe otọ ẹwae. Baba ẹmwẹ na tie otọ ẹwae. Evbare na re kotọ, a ke do rhie evbare ne evbare, ọ do otọ ẹwae. Ẹhẹn, ọnii ebo tie, vbe ebo tie ẹre iko, appetizer. Ma nẹ do ma vbe appetizer. Evbare na re kotọ na ya gbe otọ ẹwae, otọ ẹwae. Uhunmwu nian, ọ gua ta dọ vbe otọ ẹwae. Ẹhẹn, ẹi obo ni, a ya ni gbe otọ ẹwae. Ema ebe iran e du ema vbe odọ. Ema ne ọ tọn na ye ikpo gile. Ho! A re vbe ikpo. Kevbe izẹ ne ọ winna vẹ. Izẹ ne ọ winna vẹ. A wa gie alubala yọ na, wa tin ya. Wẹ ya fi kẹkẹ lu ukpo gberra, wẹ a winna ihẹn, wẹ ghe evbare ni ọ iran ga. Ẹhẹn, a i te rọ ni a ka rhie eguọnguọ na nẹ. Ẹhẹn, ukudu na. A ya rriọ, Sister River, Esther Tongo. Ẹhẹn, a rriọ na de na i ya suẹn otọ. Ẹ i ma ta sin. Ẹhẹn, evbare wẹ wa le wọle, evbare ne ima wọle, emwi ne a ya rrie, ne a ya rrie izẹ ne ima. Emwi ne a ya suẹn otọ, ọnii odukhunmwu, ayọn odukhunmwu. Ẹhẹn, Sister Nabulele, ugbẹ, ayọn ọghe odukhunmwu. Avbe iya ayọn ọghe ọkhẹrhẹ ọkpa ya khin. Ọghe odukhunmwu rhiẹnrhiẹn sẹ. Ọkhẹrhẹ, ọnii ma nẹ igbama, ma wa vuẹ, a vuẹ, ọnii ọkhẹrhẹ. Udin ne ọ ma he tan fian ologan, ọre ọkhẹrhẹ. Wa da họ, wa ru Ẹdo. Udin ne ọ ma he tan gbe, ọ ma he khian ologan, ọnii ọre ọkhẹrhẹ. Udin ne ọ khian ologan, ọnii udin ne ọ wa tan o, ọ wa kakabọ tan. Obọ isọ, sokpan ye emwi hiẹn, a ye ohiẹn udin, ohiẹn udin, a ya hiẹn, ọnii do tie emwi ne a ya hiẹn ẹdin, ọnii ohiẹn udin, ohiẹn udin, a ruẹ ta, a guae. A kuẹn vbene a kuẹn okhuae. Ọ vbe mwẹ emwi ne a ya ruẹ, uhunmwu udiẹn na vbe miẹn ọẹn, a sẹ ọre isakpa, isakpa, ọghe ewanmwẹ. Wa gha ru Ẹdo, wa gha ru ọre, isakpa ọghe ewanmwẹ, a kpae. Ọre baba ghẹ kpae, A viọ a die owa, a do rhie ọkpọkpa ọkpọkpa vbe na kpa ẹre ni. A do rhie ọkpọkpa, a do wiẹn ẹn, a do wiẹn ẹn. A ghẹ wiẹn nẹ, a do ya ru ohiẹn odin, emwi ne a ya hiẹn odin, ọ ru ohiẹn odin. A do ya ru, a do ya gbae. A do ya gbae emwi ni, ọ pia fian ma wẹ emwi ọ vbe ọ fian, ẹwa. Awa. Ọnii ya hiẹn odin. Udin ne a ya hiẹn, a tie ẹre ologan. Uhin ne ọ wa ni, ne ọ rhie ori so ne fiọngọn ni, ọ ologan. Ologan. Ne ọ ma he sẹ ologan, ọnii ọ ma tie ẹre ọkhẹrhẹ. Ọkhẹrhẹ ni, a gha bọ ẹre, a na tọn gbe otọ, a na bọ ẹre, ayọn na do la rre, ọnii udiọn ọkhẹrhẹ. Ẹhẹn, Solomon, wẹ sẹ, ghẹ Solomon demudia, ọ ye mwẹ rre wẹ, ọ wa na tie udiọn ọghe ekhuẹkhuẹ. Ekhuẹkhuẹ, do wa họn Ẹdo. Ẹdo ne ẹvbo mwa, wa gha ru ọre, wa gha ru ọre, okpia khin o, okhuo khin o, ẹvbo ebo yo o, otọ emwa ne okhian yo o, Africa yo o. Ekhuẹkhuẹ. Udin na tọn gbe otọ, a na do bọ ẹre, a na do mu ayọn ne ọ rrọọ ladian, ọnii a do tie ẹre ekhuẹkhuẹ. A vbe tie ẹre udegbotọ. Udegbotọ, udin na tọn gbe otọ. Ayọn ne a ya bọ vbọ, a tie ẹre ekhuẹkhuẹ, a vbe tie ẹre udegbotọ. Ọ diẹndiẹn o, ọ ma wa ikhuẹ, ọ ma wa furre evba ne a ya bọ vbe iso ni, udin na ma tọn ni ne a ya bọ odọ, ọnii odukhun, a tie ẹre odukhun. Ọ fua kẹkẹkẹkẹkẹ. Ne a vbe bọ otọ yọ vbe ye, ọ fua kẹkẹkẹkẹ. U do mu ẹn ye uwu uko. Ọmwa uko ne ọ gia mu udin yi, ẹ uko ya na miẹn udin yi. Uko na ya mu amẹ, amẹ na wọn, a na ya mu amẹ ye ugbo, ẹ ọ na mu ayọn yi o. A mu ayọn ye uko ọghe amẹ. Uko na wa wu, na wa fian unu, ne ọ wa ma na, na ya mu ayọn, ọnii ma tie ẹre uko evba. Ya wa tie ẹre uko evba. Wẹ mu ayọn ye uwẹ ẹre, ọ gie sẹ wẹ ẹre, ọ sẹ wẹ ẹre, ọ ma vberriọ. Ẹ gie wa vuọn fo, vbọzẹ ne a na gie wa vuọn fo. Rhunmwuda ayọn ni, vbene ya ke gbe udin ni dee ni, ọ wa mwẹ ẹtin o. Ọ gha hu, ọ gha hu pẹpẹpẹpẹpẹ, ọ gha hu pẹpẹpẹpẹ, ọ gha hu pẹpẹ, ọ gha win vẹ, ọ gha win vẹ. Eke ne u mu ẹn yi, u na kpa vba rre. Wẹ gha dee, eke ne u mu ẹn yi, u do vba vbọ, ọ gin ye otọ. Ẹ uko ni ọ gin, uko ni ma va, ẹ ọ gin. Irẹn na hu pẹpẹ ni, ayọn kherhe kherhe vbe a lele ekpa ẹre ni ladian. Ọ do hu pẹ, ọ do hu ye otọ, ọ ya ma. Ẹghẹ ni, uko evba ni, ekherhe kherhe ne ọ wu ladian ni, ọnii a khian, a do mu uko evba ni kpa evba ni rre, a khian do sae nene iwanrẹn. Ẹhẹn, ne iran ya suẹ, emwikemwi ne iran re, iran ya suẹ sẹ otọ. Na bu lele uko abọdin. Ẹhẹn, uko ne abọdin, ọnii uko abọdin. Uko abọdin, ẹmwata nọ. Ugbẹe, na bu lele yayi, ọdafẹn otọ na ma ruẹn, a i rriọ. Ọdafẹn wa otọ na ma ruẹn, ẹ i ru wẹ do khu otọ na ladian, uko abọdin na. Wẹ vbe rẹn uko abọdin a, okhuo ma vbe bọdin. Okhuo yo ẹdin awa. Ẹmwata nọ. Ẹdẹ vbe ma te nọ khẹ, ẹhẹn. Ẹhẹn. Pastor Tabọ, ọ wẹ iriri na ya ru ihiundin ni, ọ wẹ a tie ẹyan, erriọ dọn, ẹyan. Egbe ọkhẹrhẹ a na miẹn ọnrẹn. Ẹhẹn. Vbe a tu din nẹ, evba na da miẹn ẹyan ni, na kpa, a kpa ladian, a kpa na do ya ru emwi na ru ni. Ẹya ni na fian ẹre na tie na kpa ladian ni, ọ mu sabẹ. Ọ mu sabẹ. Avbe emwi na ye emwi ni ru. Emwi ni na kpa ni, ni kha ban, ọ mu sabẹ. Emwi ọkpa rrọọ na ya ru ẹghẹ nẹdẹ. Ahọn, emwi ni, ẹ i avbe iye ima, iran giẹgiẹ fian kpa, iran kpa ne a ya fian ukhọ. A gha biẹ ọmọmọ, ne uwa dẹghẹ, a gha biẹ ọmọmọ, emwi ne ọ lele ladian vbe uwu egbe iye ni a tie umbilical cord, umbilical cord. A i ye ọpia fian, a i ye abẹ fian, emwi ni ni kha na ne ọ mu vbe akpa ya fian, ọ mu sabẹ. Ọ mu sabẹ, ukhọn ni, ukhọn, ukhọn, ukhọn ni. A ya fian ukhọn ni. A rhie obọ yọ, ọ wa fian sẹ ugboloko. Ẹhẹ, wa nọ o. Ẹ kha tọ. Arhọkpa vbe, ẹhẹn. Ẹhẹn, Osazẹ, ọ wẹ odukhunmwu ni, ayọn odukhunmwu ni, ọ wẹ ọnii ọ ye ye ẹnrẹn sẹ. Eya vbe ye mẹ o, ọ lẹ u mu eso gie ima vbọ. Ẹhẹn, wa hia rrie owa Osazẹ o, wa ya khama ẹn ne ọ mu ayọn ni rre. Ọ wẹ ọnii wa ye ẹnrẹn. Otabọ vbe khama wẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, uko evba, vbene I ta ban, ọ wa ya body, okay, a ma ayọn ni yi. Ẹhẹn, uwẹ sẹ o, na bu lele, okay, uwẹ a da fuẹn ta ma ruẹn, uwẹ, baba ruẹ, baba ruẹ ne ọ rhie uwa, ọ ma ruẹn re, uwa ma, ọmọ ne ọ rẹn emwi ko yọ, wẹ rhie ma emwi ne baba ma ruẹn, u ma vbe mianmian. Ẹhẹn, ẹhẹn, Otabọ, ababa, ababa, emwi ne I wa fian ban, ababa, a ya fian ababa, wẹ sẹ, ababa, a ya fian. Ọnii do a dekẹ, ne ọ do a ru ukhọn ne ọ dekẹ. Ẹhẹn, ababa, ababa, a tie ẹre, ne ebo tie umbilical cord. Wẹ sẹ, ima ru emwi o, ima ta emwi Ẹdo, a miẹn emwi ne ima nẹ do ma rẹn, sokpan ne ima i gba okotọ na ya ru ẹre, ẹ i ghi nọ. Ẹhẹn. So, Osazẹ, owẹ, epanmi, ẹ wẹ wa ye da. Ẹhẹn, ẹ na wẹ unu sẹ eso a kẹ ma, ẹ na de emwi ukpo. U mu eso ye otọ kẹ ọmwa, ọ ma sẹ evba ban. Uhẹn, wẹ ọkpa wa de ya o, erriọ ma nọ. Wẹ ọkpa wa de hia o, ọ ma o. Iran ni tuẹ la gie guan, wa wẹ so o. A ma wan wa van nẹ o, ewan ne ọ wan erhẹn ye ẹkpo ne ọ ma gie uwa mwẹ egbe ẹko. Ewan egie, ogie, ewan ogie. Eke wa gia vbe a rrie ọvbehe. Wa bo khian o. Eke ne I rhie uwẹ, ukhu ne do tuẹ ima ye na o. Ẹhẹn, a wẹ ne a ye emwi ne ọ bun, emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn ọ vbe ya ghọghọ. Okha ne ọ rhiẹnrhiẹn ima ya ghọghọ. Ọ vbe dee o, ghẹ oko, ẹgbẹghẹ ohẹn iso vbe uwu esokpọnba. Ohẹn ọghe iso ne ọ rre uwu esokpọnba. Ẹgbẹe ne emwi iran tuẹ, dela eso, dela eso iran tuẹ o, dela eso. Ẹhẹn, emwa ni bun wa tue la eso, la eso, la eso, la eso. Ẹhẹn, iran ni tue la eso, la eso, u do rẹn emwi ne uwa tuẹ nian o, dela eso. Uwa ta fo. La eso ne uwa ta ni, a te vbe hia vbọ, uskun wa ta fo. Wa ta fo, wa ta fo na dẹghẹ ẹse. Wẹ dela eso. Wa diguẹ, wa i rre iguẹ ni, u ma i kpaegbe. Ẹ u na ta dela eso, ye unu hia ta dela eso. La eso vbe ma o, sokpan ọ ma ma sẹ. Uwẹ dela eso. Ghẹ ivbi ohẹn iso ne ọ rre uwu esokpọnba. Dela eso, ivbi ohẹn iso, ọ tue dela eso, ọ ma fo. Ivbi enogie ahọ, enogie ahọ, ne uwa rhan ahọ, ọ rre ukpọn, vbe na gberra okikpo baba ni. Dela eso, iran vbe tuẹ o. Ivbi enogie ọghe ahọ, ẹgbẹe enogie ahọ, dela eso. Họn, la eso ne uwa tuẹ ni, ọ vbe ma sokpan uwa tuẹ fo. De la eso. A ghi rẹn vbene a ya wan iran ovẹn hẹ, ovan hẹ. Emwa ya vẹ nọ, I tue de la eso, wa la rre o. La eso, la eso, la eso, la eso. La eso, la eso, wa la rre o. Iran vbo, emwa ya vẹ nọ, I rre ẹgbẹe de la eso. Ẹgbẹe vbe vbe rrọọ ne ọ tue la eso, ma ka ta dẹrriọ. Ehe, ẹrọ o, a ma ka ta. Ọrọ, ọrọ, iye ẹgbogiso, ehe, ẹgbogiso. Iran vbe tuẹ o, de la eso, de la eso. Iran vbo, wa ya wan wa van hẹ, a ma miẹn iran o. Wa lẹ hiehie. Wa ma ta, a rhie fi ọkhẹn gua, ẹdẹ ọ vbe ya dọgbe mu ẹre. Emwa ni tue de la eso, iran bun o, ẹgbẹe enẹ wa nọ, ẹgbẹe enẹ. Ẹhẹn, ohin iso ne ọ rre uwu Sokponba, ẹ iran tuẹ. Ohin ọghe Enogie ọ gha họ, ẹ iran vbe tuẹ. Ọ vbe de o, ọ vbe de. Ehe, de la eso, de la eso, ẹgbẹe enẹ wa nọ. Ẹ iran na bu sẹrriọ, a vbe ya kọ ọghe Ogiso ba ẹre, ọ do gha yi sẹn vberriọ. Ẹrriọ nọ, ẹhẹn. Ogiso ma ya suẹn. A kọ Ogiso ba ẹre, ọ do gha yi sẹn vberriọ. A na vbe ki, Enogie ọghe utẹ, Enogie ọghe utẹ, de la eso vbe nọ o. Enogie utẹ, utẹ, ẹ vbe rre vbe egbe ahọ, ma miẹn. Sokẹ do, sẹkẹ do ya hia khin. Ẹ vbe rre vbe egbe ahọ, de la eso, ẹ iran vbe tuẹ o. Ọ ma fo. Enogie, ọ ghi idunmwu gha. Enogie, ọ ghi idunmwu gha. De la eso iran vbe tuẹ. Ẹgbẹe Enogie ọ ghi idunmwu gha. De la eso iran vbe tuẹ. Wa tue iran rre o, iran hia nọ tue la eso o. Wa do wan ovan. Wa do wan ovan o. Wẹ ghẹ tue de la eso, vbene iwinna ya mwa wẹ ovan hẹ, a wẹ do ta na. Ẹhẹn, ẹhẹn, Joseph wẹ, iran wẹ ovbi Ogiso. Ẹhẹn, ẹmwata ni. Ovbi Ogiso. Ee, Otabọ. Ọ wẹ, iran vbe wẹ, ovbi Ogie ne ọ ke iso rre. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ovbi Ogie ne ọ ke iso rre. Eban dẹghẹ o. Ọnii ya wan wa van. Ọ fo a? Ogiso. Ovbi Ogie ne ọ ke iso rre, ọ wa fo. De la eso. Ivbi Ẹdo, wa hia la rre, wa rhie uhunmwu lẹre, wa rhie aro lẹre, wa do gha te ẹgbẹe ne uwa ke rre. Wẹ i te ẹgbẹe ne uwa ke rre, a i tama mwẹ okhuo ne uwa tuẹ. A i tama mwẹ okhuo ne uwa tuẹ, u do tuẹ ọmwa vbene uwa tuẹ vbe ẹgbẹe. U rẹn ẹgbẹe ne u ke rre nian, u tuẹ, u khian gha tuẹ ọmwa ke bẹn kpa. Ẹhẹn, wẹ i tuẹ mwẹ good morning, I ghi khuẹn nian. Oha, good morning, good morning, ebo mwa na good morning. Ọna wẹ ne a ya rẹn emwa nẹ do. Agbada ne ima yọ ni, a vbe yọ ekherhe ni khin vbọ. Avbe ẹwu ne ima yọ na, ekherhe na khin vbọ. Ukhu ne a tuẹ na, a ya rẹn nene ivbi Ẹdo. Oha, ẹhẹn, ẹ na ma sila agbada ma wẹ, ma rẹn culture, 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 culture. Emwi ne ọ rre uwu culture ma ma rẹn. Ukhu ne erha tuẹ, ukhu ne iye tuẹ, uwu iwan rẹn, u vbe gua tuẹ. Ọ wẹ ne ọ tọ mwẹ la, de la eso, ọ wẹ la eso, la eso. Ẹ vbe tie oyọ, ẹ rhie oyọ la eso, ẹ ta la eso, ye wẹ la eso, la eso. Vbe ọ re la esi? Vbe ọ re la esi? Igue wẹ rhan mwẹ otọ, gie igue wẹ rhan mwẹ otọ. Ọvbokhan na. Iya. De la mu ogun wa tuẹ, la mu ogun, la u mu ogun. U gie igue wẹ rhan mwẹ otọ. Ẹ la mu ogun, la mu ogun. Wẹ la mu ogun. Ivbi ima ni ma biẹlẹ, wa gia ma iran ẹse o. Ẹ ya ma iran ọkhọ. Ẹ ya ma iran ọkhọ. De la mu ogun, wa ma u ma iran ẹse wẹ, la u mu ogun. A kherhe ta, la u mu ogun. Ọ vbe gia ti, ọ gia ta ẹse, la mu ogun, la gie esan, la ovbi eze. Ẹ la ovbi eze, la ovbi eze. O, u rhie ohu yọ, la ovbi eze. La gie esan, ẹ la gie esan, la gie esan. La mu ogun, la mu ogun, la ovbi eze. De la ohẹ. Ọ bẹghe ẹre Ẹdo. Ẹmwẹ ne a ta na rhie ye odiọn o. Ẹ ghi zẹlẹ ebe ebo. Emwa ne ọ diẹn ruẹn ya fẹ, wa diguẹ otu iran. Ikpe eha ya mu otu. Ikpe eha ya mu otu. Ukpo eha ya mu otu. Ọmwa ne ọ ma ye ukpe eha diẹn ruẹn, wẹ te khama ọbo owiẹ. Ọbo owiẹ ọbavan. Ọ ghe gbe ikpe eha ne a diẹn ruẹn, ẹ ghi otu ruẹ. Wa vbe ọre otu. U ghi diguẹ otu ẹre, u ghi diguẹ otu ẹre, ebu ego ẹre ni, u rhie kantọ. U rhie kantọ. Wa, la ovbi eze, la egie wan. U rhie igue ẹre ni kantọ. Sokpan wẹ de ọ rhorre evba, ẹguẹ na diguẹ ye uwu ọrho. Ọ fo. Ọ wa fo. Sokpan wẹ te u hin kẹkẹ khian, ẹguẹ na torre, hin kẹkẹ, wa hin kẹkẹ khian, davbe, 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 davbe. Wa fi kẹkẹ khian. U na do de ba, de ikhian dekun, u fi kẹkẹ ni vba eke ne a fu edẹ ye, a fu edẹ ni wan nẹ ẹdẹ, edẹ ye kokoko vbe iran na, ọ fu asọn na. Ovbi Ẹdo, ọ miẹn eni wan nẹ ẹdẹ, edẹ ye kokoko uhunmwu, u fi kẹkẹ dee. U mudia ne u torre vbe kẹkẹ ni. Ẹgiẹgiẹ! Ta, ta! U mudia ne u torre vbe kẹkẹ ni, ne u diguẹ tue ediọn mwa. U diguẹ tue edede. Ẹ ne u fi kẹkẹ gberra. Ẹ ne u fi kẹkẹ khian wẹ, la ye eze, dekọ ni khin. Wẹ na vbe ezọ ni. Ikẹkẹ ne uwẹ fi dee, ẹguẹ na torre, ẹguẹ na mudia, eke ne uwẹ rhie otọ gha lẹ a. De te u kherhe khian, wa rherhe kpa vbe owa. Ugbẹn ma rherhe kpa vbe owa, wẹ do fi ikẹkẹ gberra ediọn mwa. Uwẹ vbe ediọn mwa la vbe eze vbe uhunmwu ikẹkẹ. Imọto ọ gia mu mudia na diguẹ tue baba. Imọto. U fi imọto khian, wẹ ọkpa vbe hiọ rrọọ, a de wa ọvbokhan rrọọ, u do miẹn ediọn mwa, ediọn mwa fu edẹ. Mudia ne u tue ediọn mwa, la ovbi eze. De la eso, la umu ogun, la ogie esan. Ọ de culture, wa i werriegbe ta ẹmwẹ culture, vbene uwa na ru I tama uwa, wa dunu uwa yi, wa dunu uwa yi, ẹgiẹgiẹ. Ovbi Ẹdo ne ọ ye werriegbe ta ẹmwẹ culture, ẹ i ru nene culture, wa dunu uwa yi o. Eke ne u rhie ye, ọ ẹvbo ebo ye, ọ ta ẹmwẹ ne ku ye. Wa rẹn gha ru culture, wa guan kan culture, wẹ i mu egbe ne ọ ya ruẹ. Ukhu na tuẹ na wa re number one. Ukhu na tuẹ na ọ wa re number one. Ukhu ne uwẹ dọba gha tuẹ, la ovbi eze, la ogie esan, la umu ogun, la de la ede la hẹ, wẹ dọba gha tuẹ, ọ ghe sẹ egbe uwẹ wẹ tuẹ. Who be you? Ẹ wẹ. Ọ sẹ egbe uwẹ wẹ tuẹ. Wẹ gberra wẹ African culture. We are proud of our culture. Uwẹ. Igo ẹre ni ma he rhan otọ ne ediọn mwa. Igo ẹre ni ma he rhan otọ ne edede. A wẹ ne u tuẹ ukhu ne u tuẹ, u mwẹ orhiọn ne ọ ya tuẹ fo. Ne ọ ya wẹ la ogie esan, ọ la ogie esan, la ogie esan, ọ la ogie esan, la ogie esan. Ẹ vbe kue rhie iran yọ wẹ la ogie esan. La otọ sẹ, ọ wẹ la tisi, la tisi, la tisi, wẹ la tisi. La umu ogun, ọ wẹ la mugun, la mugun, wẹ la mugun. Wa do fi agbọn na werriẹ ye ima ni khẹ obọ, ugu ẹwaẹn. De la eso. Wa ni tue la eso, la eso, la eso. Wa gha tue de la eso. Ẹ i werriegbe fian kama. Rhunmwuda uwẹ ẹghẹ ne a ya ru nene emwi, ọ wẹ culture, culture go chop. Wa rẹn ghẹ culture go chop, ẹdẹdẹ guan kan emwi culture ẹdẹdẹ. Ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ẹ wẹ egbe ta, your African culture, you are proud of African culture. You are not proud of African culture. Don't tell lies and deceive the world. So we are proud of our culture. You are not proud of our culture. Wẹ ne diguẹ tue nọ, ọ diọn wẹn. Wa ya fẹ ne ọ diguẹ tue nọ sẹ uwa, sẹ ọba fian gbe uwa. Wa vbe emwi ne ọ diguẹ tue uwa, wa vbe emwi ne ọ ru ne uwa, uwa gha tọ, uwa gha kpẹ. Emwa ya fẹ ne diguẹ tue ọmwa, diguẹ tue nọ diọn rẹn. Ọ da gha ta ẹmwẹ culture, ẹ degbe ta ẹmwẹ culture. Ma ne ọ rre iye ne ukpia ne ikpia, ẹ ma ya ye ẹmwẹ culture ya go, Ẹdo culture, Ẹdo culture, Ẹdo culture, Ẹdo culture, Ẹdo culture. Ma ne ọ ya go ni, ọ ma sa rinmwian sẹ uwu ima ne ọ diguẹ tue ediọn mwa. Wa rẹrẹ gbegbe, I feel sorry for you. Yes! Wa rẹrẹ gbegbe. Emwi ne uwa khin, wa khin. Ene ebe ne ima tie, emwi na wẹ na do ya ru, ma ma ya ruẹ, agbọn hia kie obọ rre, a hẹ a rhie uhunmwu lẹre. Nene ebe ne ima tie, ẹvbo ebo ke, ẹvbo kẹvbo. Emwi na wẹ na ye ebe ru na ya dọlọ agbọn yi, agbọn na wẹ ya dọlọ yi. Wẹ ẹ ya dọlọ yi kẹdẹ rriọ rre. Wa guẹn gu uwa guan. Ọ i miẹn wẹ. Ukhu na tuẹ na, emwi okaro ni da dọghe vbe ukhu, ẹ i ma ẹre na khin. Ọmwa ne ọ ma rẹn gua ya tuẹ, ọ ma rẹn emwi rhọkpa hiehie. Ọ ma rẹn emwi rhọkpa. Emọ ni ma biẹlẹ, u ma ma ukhu ne erha tuẹ, ma ma ukhu ne iyuẹ tuẹ. Uwẹ wu wẹ khin. Ẹgbẹ isẹ ne u tẹkọn. Ẹgbẹ isẹ ne u tẹkọn, number 21. La Ọyeruvbi. La Ọyeruvbi. Ọyeruvbi. Ẹghẹ ma na gbẹn ban, computer ma gbẹn evba ni ẹse. Ọyeruvbi, ẹ i bi. La Ọyeruvbi, ẹgbẹ isẹ ne u tẹkọn. La Ọyeruvbi, Ọ Y E R U V I. La Ọyeruvbi, ẹ i yan kpa o, mudia. Igiehọn ni bi we. Ẹgbẹ Igiehọn ni bi we. La Ọyeruvbi. Dẹghẹ re, La Ọyeruvbi. Ẹgbẹ Igiehọn ni bi we. La Ọyeruvbi. A ghi ẹgbẹ Igiehọn ni bi we. A ghi ẹgbẹ ọghe isẹ ne u tẹkọn. Ọ khẹke ne ima vberriọ, iran gha hio. Ọmwa ne ọ ke ẹgbẹ isẹ ne u tẹkọn rre. O! Uyi ne ọ khuọkhua, ẹ ni khin de ẹgbẹ ọghe isẹ ne u tẹkọn ẹre u khin. Ẹgbẹ baba Igiehọn ne ọ rre Ibiwe. La Ọyeruvbi. Ivbi baba Igiehọn ni wa tu mẹ, iran ne ọ diguẹ tuẹ mwẹ vbe ẹvbo ebo mwa na. Iho ni kakabọ a họn vbene uwa diguẹ tuẹ mwẹ hẹ. Rhunmwuda wa tuẹ ye uwu unu, I ma he họn, wa ma he ta ladian. Ivbi Igiehọn ya wa họn nian. Ẹhẹn. Ke bankpa, iho ni họn vbene uwa tuẹ hẹ. Utuẹ ne uwa tuẹ ni. Iho ni họn vbene uwa tuẹ hẹ. Ma miẹn ọ ye rhiẹn rhiẹn rhiẹn, La Ọyeruvbi. La Ọyeruvbi. Wa gha tuẹ ọnii, de vbene a ya wan wa van hẹ iran vbo? Ivbi Igiehọn. Baba, wa na tuẹ La Ọyeruvbi. Wa gha tuẹ, vbe a ya wan wa van hẹ, vbe a ya na erhunmwu ne uwa hẹ. A ma miẹn uwa nian, wa ma ladian nian. Iran vbe nọ ni ivbi isẹ ne u tẹkọn, iran vbo? Wa miẹn iran, ọ na khabọ. A ta ẹmwẹ do, ta ẹmwẹ do, ta ẹmwẹ do, ta ẹmwẹ do, wa gha tie ivbi Ẹdo a miẹn iran. Wa gha tie ivbi Ẹdo a miẹn iran. Uyẹn egbe ne I na guan na, ọ lu uwu ota agbọn hia fẹfẹfẹ, ya sẹ Australia, ya sẹ China, ya sẹ UK, ya sẹ South Africa, ya sẹ Austria. De eke ne ọ ma sẹ? A miẹn eke ne a na rẹn ẹmwẹ ta na. A tie ivbi Ẹdo ne iran do ghe ughe, ne iran do ta ẹmwẹ do. Eso, eke ne iran na họn vbe ata, iran wa gberra, iran ro ne iran rẹn ẹmwẹ rhọkpa. Vbe a ya tie iran hẹ ivbi isẹ ne utẹkọn. Akiri mẹ, wa tama ima, Osazẹ, ọ gu ima rre vbọ. Ẹhẹn, Sister Doris Efe, wa gu ọmwa rre vbọ, a ya tie iran hẹ, vbe iran diguẹ otọ ọmwa la, la Oyeruvbi. La Oyeruvbi, vbe a ya tie, vbe a i tie iran hẹ de rhunmwuda na nian. Ẹ i sẹ logbe o, a ghi rẹn ko, Estimo Joseph, pastor vbe Otabọ, wa do gu ọmwa rre vbọ. A gha diguẹ otọ ọmwa wẹ la Oyeruvbi, vbe a i ya tie iran hẹ, vbe a i ya na erhunmwu ne ọmọ ni hẹ, ọ wẹ ne ọ kpaegbe vbe iguẹ, vbe a i tie iran hẹ, a ma miẹn ne ọ rẹn ko. He! Ivbi isẹ ne utẹkọn wa ye, ivbi igiehọn wa ma do gu ọmwa rre vbọ. Wa ma do gu ọmwa rre vbọ. Ukhu ne uwa tuẹ, wa gha tuẹ ọmwa, vbe a i ya wan uwa van hẹ, vbe a i ya na erhunmwu uwa hẹ. Ẹhẹn, Evans Ebanwẹde, koyọ ọbokhian. La Umuogun ẹ wẹ tuẹ. Ẹhẹn, ma ta ẹre sin, u ma rherhe rre. La Umuogun, wa tuẹ ọmwa u tuẹ ẹse o. La Umuogun, rhie ru ni ladian vbọ, la Umuogun. Ẹhẹn, Lamugun, Lamugun. There's something like Lamugun, Lamugun, la Umuogun. Ẹhẹn, iguẹ wẹ te kpa vbe otọ, u giẹgiẹ u ta ẹse. U vbe ma ẹvbo ẹre o. Ohan, brother Evans. Ẹhẹn, eni baba, Evans baba khuẹnnẹ. A ma sẹ ekhọe ọmwa, a ma sẹ ekhọe ọmwa. Ovbi Elamuogun wa tuẹ, ẹhẹn, ọ ma nọ, ovbi Imogun, ovbi Ogie, ovbi Ẹguae, ovbi ne ọ tọ ọmwa na wẹ na khian sẹ evba, ovbi na ni obọ da, ovbi ne ọ ghọ ọmwa ne ẹbun aro. Ẹhẹn, rhunmwuda ẹghẹ nian. Ivbi isẹ ne utẹkọn, iran ma rre o. Ivbi igiehọn ni bi we, iran ma rre o, dọdọ wan iran van o. A i sọ ni a ye evba nẹ, iran ghẹ rre iran do tae. Ọmwa ne ọ ma rre otọ ghẹ gbe ọre, ma i sẹ ra nẹ, ẹ i te ima ya obọ o, ọ rre ọ do tae. Ọ rre ọ do tae. Ọna rhiẹnrhiẹn egbe ko ne ọ dee na. Gẹre. Iyasẹ ne Uselu, ẹgbẹ Iyasẹ ne Uselu, la Oyede. Eo, ko mwẹ, ọ wa rhiẹnrhiẹn vbe ehọ, la Oyede. Ọmwa ma he tuẹ mwẹ vberriọ dẹdẹmwẹdẹ. Eo, la Oyede. Ivbi iran vbo, ivbi Iyasẹ ne Uselu, la Oyede. Iran vbo nọ ne iran nọ tue la Oyede. Wa vbo ko, ivbi Iyasẹ ne Uselu, wa tie iran rre o, iran tue la Oyede. La Oyede, iran gha tọ ọmwa vberriọ, vbe a i ya wan iran van hẹ, vbe a i ya tie iran hẹ, ghi ivbi Iyasẹ iran khin, Iyasẹ ne Uselu, wa ye ẹre o, Iyasẹ vbe Iyasẹ, ughughan ya khin. Ẹhẹn. Ena ebe Iyasẹ ọba rria, ebe Iyasẹ ne Uselu, oko mwẹ. Ma vbe miẹn ọkpa ban, Iyasẹ ne Udo, oko. Ena ọ tue la gie wan. Iyasẹ ne Udo, Iyasẹ ne Uselu a i kha na. Ẹo, la Oyede, la Oyede. A ma miẹn iran khọ, a ma miẹn iran rhọkpa rhọkpa rhọkpa. Hi, erriọ emwi hia. Ivbi Iyasẹ ne Uselu, a ma miẹn iran rhọkpa rhọkpa. Heu! Ọna ma vbe mwẹ. La oyede, wa rẹn vberriọ o. Ọkpa kan kẹ o, ọghẹ na. Ọnọna ni a mu ladian na. Vbene ọ khẹke ne ima ru ọrọre, mu hia fẹ ghe. Ẹgbẹ ọghe Oluawurẹ ne Usẹn. Ẹgbẹ ọghe Oluawurẹ ne Usẹn, ne ọ rre Usẹn. Wa hia mwẹ Usẹn, ẹvbo na tie Usẹn. A mu rhunmwuda Eko, a rhie odẹ Eko, ẹhẹn, ọre obọ erha ọmwa. A i la otọ Ẹdo fo ye iye. Usẹn, ọ ye Iyekọvia. Ẹgbẹ ogie ne ọ rre evba, Oluawurẹ ne Usẹn. Ghe ne iran tama okhuo nẹ, de la ohẹ, de la ohẹ, vbe ọ miẹn ọrhiẹnrhiẹn hẹ, de la ohẹ, ẹko vbe ya rhie erriọ. Ẹghẹ I na ru ne ẹbu tie research, I na zanzan ebe ya khian, ne iran ya gbẹn ebe na. Ne a ya gbẹn ebe na, ebe na ẹdẹ ọkpa ma khin na. Ẹ i na do miẹn ovbi Usẹn ne ọ ma mwẹ ẹre, na do miẹn ovbi Usẹn, ọtẹn ima ghẹ, Ayọ ne ovbi Uwẹnsuyi. Ma hia gba rre Chicago. Okpọ ọmwa nọ o, ọmwa ne khuẹrhẹ. Ẹ i na wẹ khama emwi ne gbẹn na. Ọghe otuẹ, otuẹ ne ima nẹ do tuẹ na khama ẹre, I ya gbẹn ye ebe na. Ma i gbẹn ebe na ẹghẹ nii o. Ne ọ la ọre ọ ma mwẹ ẹre. De emwi ne ukhu ne ogie ọghe Usẹn tuẹ. Mẹ na tie tama rẹn wẹ, Lawẹrẹ, Lawẹrẹ ne Usẹn, Lawẹrẹ ne Usẹn, do gie ne ọ tuẹ, ne ukhu ne ọ tuẹ. Ọ na ma mwẹ ẹre fo wẹ, Lawẹrẹ ne Usẹn. A wẹ Lawẹrẹ, Lawẹrẹ, ẹ o. Oluawurẹ ne Usẹn. Ẹmwata. Mẹ ma rẹn vberriọ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Emwi ne mẹ wa họn wẹ Lawẹrẹ, Lawẹrẹ, Lawẹrẹ. Ya sẹ egbe ezuku na mu ye evba, Lawẹrẹ, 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 Lawẹrẹ. Ẹ gha gbẹn ya wẹ ta. Ọ wẹ wa Lawẹrẹ, ọ wẹ Oluawurẹ. Ẹhe nọ. Ọtẹn ima ni ọ ma mwẹ ghe Ayọ ne ovbi Uwẹnsuyi. Eni obọ dan, ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo, eni obọ dan. Eke ne ọ rhie ye wẹ ne ọ gha họn ẹmwẹ ne I ta na. De ọ ma ma mwẹ, erha imẹ iran vbe a gu iran hia tie Lawẹrẹ, Lawẹrẹ, Lawẹrẹ. Vbe ma emwi Ẹdo. Oluawurẹ ne Usẹn. Vbe emwi ne iran tuẹ. De la ohẹ. De la ohẹ. Ede DA ọ rre evba, a na rhie emwi na ye evba, rhunmwuda ere na eva sẹtin a ra kọkpa, a nọ de la ohẹ. Ọmwa ne ọ tuẹ egbe otuẹ vberriọ, ọ khẹke ne ọ kpọnmwẹ Osanobua ne egbe ẹre. De la ohẹ. Afiangbe ne ọ vbe sẹ ọnii ẹre rrọọ. Ukhu ne ima ni bun wa tuẹ, afiangbe ne ọ ke ẹrinmwi rre ẹre wa nọ. Ne wa ye emwi ẹro ma ne ivbi Ẹdo. De la ohẹ. You should be proud of yourself. Dado okhuo, dado ẹtuẹ, ọ khẹke dado a ya hio. Do okhuo khin wẹ a hio vbe owa ọdọ. Okhuo ọghe ọdọ fuẹn, u khian tuẹ o. Ikhuo te okhuo ọghe erha iran miẹn iran rọnmwẹ ọdọ nẹ. Okhuo ke okhuo ne ọ rọnmwẹ ọdọ, okhuo ọghe ọdafẹn ọ tuẹ. Oziza gha khian erhan, ọ miẹn ẹre ni. Ya kha, oziza ọ gha khian erhan, ọ miẹn ẹre ni. Oziza, uhunmwu erhan na miẹn ọẹn. Oziza ne ima ya ru ukhunmwu, ne a ya ru ukhunmwu ne ọ gbọkhọ. Oziza, ọ tuo. Erhan ke erhan ni rhirhi mu hin, ọ miẹn erhan ni re diẹn. Hua, ọ miẹn ẹre ni, a wẹ erhan ni, a ghi tie ẹdẹ, Akaba, de Akaba a tie erhan ni. A ghi wa tie Akaba. Akaba Oziza. Akaba Oziza, ọ wa, Oziza ni na ne ọ hiẹn ni, a ghi gie mu. Ọnii Oziza gha khian erhan miẹn ni. Ọdafẹn ne ọ rhie wẹ ye owa. Ukhu ne ọ tuẹ, wẹ khian gha tuẹ. Deghẹ u ma he tuẹ vberriọ, u fi unu werriẹ ẹdẹnẹrẹ na. Wa tu ukhu ọghe ọdafẹn ruẹn. Ivbi ọba ọkpa ọfo ne ọ ye tuẹ Lamogun, eke ne a rhirhi gha ye. Wa. Ivbi ọba ọkpa ọfo ne ọ ye tuẹ Lamogun. Ivbi ọmwa vbe ya fẹ ukhu ne ọdafẹn tuẹ, a khuẹnniẹn. Rhunmwuda ọdafẹn ruẹn ọ hin ruẹn, ọ yan ruẹn, ọ gie ruẹ. Rẹn mu wẹ hin ovbi Ẹdo. Erriọ nọ o. Laoyede. Laoyede. Oluawẹrẹ ọghe Nusẹn, ọ Delaohẹ. Delaohẹ. Emwa eso gbẹn vbe rre o. Ẹhẹn. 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 Vbene a ya miẹn ebe na, ebe na ma gbẹn nọ, ọ bun vbe Chicago, ọ vbe bun vbe Ẹdo. Avbe book study ba i muẹn na, ma rẹn ọnrẹn o. A gualọ ototọ ẹre, ebe na vbene uwa ya miẹn ọhẹ, vbene a miẹn ẹdẹ hẹ. Ma gbẹn nọ rẹn, ibiri ọvuẹn do odọ. Erriọ nọ. Ọtẹn ima Osagie wẹ olu, ẹvbo ọghe ebo. Wẹ ẹvbo ebo, erriọ. Olu, emwi ne ebo tie title ẹre nọ. Olu, vbene ima vbe miẹn, vbe Ẹdo ima vbe miẹn ovbi ogie, ovbi ogie, ovbi ogie. Ma vbe miẹn okoro, okoro ọmọ ne ọba biẹ, ovbi ọba, okoro nọ. Ovbi ọba ya fẹ ne okpia, okoro iran khin. Ovbi ọba ya fẹ ne ikhuo, uvbi iran khin, uvbi, uvbi, uvbi. Ikpia rrọọ, okoro, oki, orio. Ẹhẹn, erriọ olu vbe ye. Ẹmwata uta wẹ, ẹwa Ẹdo, Ẹdo, otọ ẹtin ima ne Yoruba, ọ ke dee. Ile-Ifẹ, ọkha ne u mu rre na, ọ vbe vbe nọ. Ẹdẹ ọ vbe ya re toka nọ, ọkha na wa ta ẹsẹsẹmẹsẹ. Ẹtin ima ne ọ ke Ile-Ifẹ rre, ẹghẹ ne a na ya gualọ Ekaradierhan ne ọ gha dee ne ọ do rhie gie ọghe Ogiso vbe Ẹdo. A ghi gualọ gualọ na do miẹn vbe ẹvbo na tie Uhẹ. Uhẹ ni a ghi tie Ile-Ifẹ, Ile-Ife. A ghi miẹn na wẹ ọ dee, ọ na wẹ irẹn khin ne ọ wan egbe nẹ. Ọ na wẹ ne ovbi ẹre, ne a rhie ovbi ẹre gha dee, ne ọ rhie gha die Ẹdo. Ma gha dẹgbe toka na, a ta rhiẹrhiẹrhiẹ. Avbe ekhaẹmwẹ na wẹ ne ọ rhie ọmọ ni gha die Ẹdo, avbe ekhaẹmwẹ nọ kọnkọn nọ kọnkọn, vbene Oliha ye, vbene Ogiefa ye. Ẹhẹn, iran rhie ọmọ ni gha die Ẹdo ne ọ do rhie ọba vbe Ẹdo. Ọ gele rre, ọ do rhie Ogiso ni. Ẹdo ma wa mu obọ gua egbe o. Ẹ mu obọ, ẹhẹn do. A na miẹn wẹ ọ ma sẹtin wa tota ye Ẹdo. Okẹ na sẹ ọnii ya evba. Ugbẹn vbe ọtiẹn ni ba tie ẹre gha dee vbene ọ die Ẹdo. Ẹ vbe iyẹn ọkpa wa gha die Ẹdo, Ekaradierhan mwẹ emọ nọ bun. Ivbi ẹre ọ vbe ne irẹn gia dee ne iran ọmọ nọ yan, ọ wa re ne irẹn vbe Ẹdo, ọmọ nọ yan. Ọnii Yoruba tie Ọranmwẹyan. Ọmọ nọ yan nọ, ẹvbo Yoruba tie Ọranmwẹyan. Ẹ vbe a mwẹ ivbi erha ọvbehe ne ọ vbe gha die Ẹdo. Olu, zẹ mẹ ka ta ban wẹ, ivbi ọba a tie olu. Ẹhẹn, vbene a tie okoro. Olu a vbe tie iran, iran ni ivbi, ogie irẹn khin vbe odọ, ighẹ Ekaradierhan. Ivbi ẹre a tie olu. Olu ni, ẹ wa re ọna miẹn iyan ọkpa ọre, ọ vbe nọ vbe rre ya fẹ olu iran vbe khin. Ọna olu a wu rre na, usẹn ẹre irẹn tota yi, vbene ima rẹn sẹ. Wa ghẹ dọ vbe a miẹn ọmwa ne ọ wa gbe ẹre hua, ne ọ wa ta ẹse otọ vbe okha na. Sokpan emwi ima rẹn sẹ wẹ olu na, odẹ otọ Yoruba vbe odọ ni, iran ne ọ ke odọ rre, a die Ẹdo, ẹ ọ da miẹn ne ọ khuẹnnẹ olu. Olu a wu rre. Ẹhẹn, a ye olu ni suẹ, eni ọ vbe rhiẹn ghi mwẹ, a taba ẹre, a na do miẹn olu a wu rre. Usẹn ẹre na rhie gie, ẹre na tota. Ẹdẹ vbe ru na ye usẹn, uwẹ ne iran rhie ruẹ sẹ owẹ ogie, ọ usẹn, ne u ya ni obọ, ya ni obọ, u ya khama ọbokhian, ọ vbe na erhunmwu ne uwẹ. Wa mu egbe ẹse, ọ te wa yọ ọmọ nuẹn, ovbi aleke ne sọguọ sọguọ, ne ẹwẹn ye kọkọkọkọ. Vbene Osanobua ya fiangbe ọmwa ẹghẹ nẹdẹ, imẹ ta na o. Rhunmwuda ma ni ivbi ore, ma ma rẹn emwi rhọkpa. Wa ya tuẹ eni wan nẹdẹ, ọ na tuẹ iran ẹse. U na vbe ovbi ọmwa ne uwẹ khin ya tama baba ni. Wa tuẹ iran ẹse, otuẹ ne u tuẹ kevbe vbene u rhie egbe ruẹ ma, ọ gha rhiẹnrhiẹn baba ni, ọ ye ovbi aleke ọkpa nọ, ọ ya nuẹn, ọ mu fi nuẹn. Ọnii agbọn ma wẹ. Ovbi aleke ne wọn ye kọkọkọkọkọ, ne ọ ma ye ọmwa ọdọ, ne ọ ma ye okpia. Ẹghẹ ni agbọn ma wẹ ne wẹ, u miẹn okhuo rhie a rrie owa, u ghọghọ a rrie. Ra tama erha, tama iye, tama ẹgbẹ wẹ, wa dee, wa mu ayọn a dee, wa mu kofi gbọn, mu ivi ya dee, wa do ya ga ye ọmọ ni. U miẹn, ima gbọghọ, ne gbọghọ dọ rhie a rrie owa, ya guọgua viẹn. Osanobua fiangbe uẹ, u gha rẹn vbe owa ke odẹ. Erriọ nọ. Wa ghẹ gie ima mu agbọn fua, agbọn ne Osanobua mu ne ima. A rre na ya tuẹ hiohio, tuẹ hiohio. Wa gba okotọ. Eke ne a na rhie, wa fia wa urhulẹ gberra. Erriọ ma nọ. A rre na wa agbọn ma ma mwa. Bọzẹ ne agbọn ma na ma mwa. Egbe ima gbọghọ vberriọ, Osanobua na ya nuẹn, wẹ na wa rhie uso, wa gua viẹn ne uki eva, ọ suẹn ahanmwa. Ọ gha re biẹ ọmọ, owọ, ọ ma re biẹ fo. Ọ gha biẹ tuẹ, tuẹ, tuẹ. Ọmọ ne gberra rẹn ni, Osanobua gie agbọn. Ọ gha rre nuẹn, ọ i bi kọn, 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 kọn. Ewẹn ni, ọ gha mu ẹkan mwa, ọ khẹke ne ọ hae, ne ọ lamlam egbe. Vbene Osanobua ya ye ọmwa, emwi ne ọ ma ne Osanobua yi ya fẹ, agbọn wa rhie aro gberra iran. A ya gualọ nẹ ọre. A rre na do gha kpe Osa, wa i fẹko. Ukpọgbọn na la na, wa gba okotọ rrie Ẹdo. Wa kakabọ gba okotọ. U ma mwẹ lẹga ma. U ma mwẹ. A do na da te emwi ne ebo, emwi ne ebo ru, ọre ni ma wa ta khian. Ọ gia gba okotọ ghe ẹfe ne Osanobua ya wọ ọmwa. Emwi ne ọ ma ne Osanobua ya wọ ọmwa. Uwọnmwẹ kẹkan ma gua le, emwi ne ya lu uwọnmwẹ ya fẹ, ne ọ rhie egbe na mwẹ ne ọmwa, ke orinwo, ke ebe amwọkhọ, ke ebe ọsọsọ, ke ebe umwẹkhẹn, ke ebe iyeghe, ke ebe ọdọndọn, eya kpọkhan. Vbe a ye ni le evbare, u khuọnmwi ne ebo te immunity, ẹ i re vbe nọ, ọ ma vbe gberra vba. Ebo ẹ i ye unu ta, iran ye unu, ẹvbo iran gie, a ke do a kpọnmwẹ ekpọnmwẹ iran, a ke do a wẹ ẹghẹ ọna khọ na. Vberriọ, ẹ i wẹ sa iyeke owa ghe rre uwẹ vbe iyeke ọvia. Ẹ i sa iyeke owa erha ruẹ vbe iyeke orhiọnmwọ. A? Te ọ vbe ma mwẹ. Vbe te ẹmwẹ udọn, ayọn ọkhẹrẹ, ayọn udin, ukhunmwu ne ọ khuọkhua rre uwu evba. Ne a ma họn ẹmwẹ rhọkpa. Ukpo ọgbọn ye na o, ne a fẹko tae. Wa ya Isẹlogbe, ukpo na ma ne ima o. Ọ miẹn ukpo ne ọ fo na, ọ wegbe gbe o. Emwa ye fo ya fẹfẹfẹ, ne ọ viẹ vbọ, ne ọ viẹ, ne ọ wu sobọ vbe urria na, iran gbọgbọkpa vbe, ẹo, wa ye obọ khian wa. Ọ ye obọ khian bu, wa vbe viọ obọ da dukhu. Khama Osanobua wẹ usẹ hia ra nẹ o. Rẹn ne ọ yan ẹdẹ, ọ rhie ẹdẹ ne ọ ma ne ọmwa. Osanobua rhie ukpo ne ọ ma ne ima. Ne ima ma la odaro, ne ima miẹn egbe erha mwẹ. E coronavirus, ọ lele 2020 kpa o. Ẹghẹ werriegbe rre vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Emianmwẹ ẹghẹ la vbe ima ukpo na o. Isẹ. Ma ghẹ gue gue ukpo na o. Isẹ. Ma ghẹ lẹ egbe gbe ukpo na o. Isẹ. Okuo ghẹ la otọ Ẹdo o. Isẹ. Miẹnfan ma gha miẹn. Isẹ. Akhọmiotọ ma gha miẹn. Isẹ. Emẹmọ ma gha biẹlẹ. Isẹ. Ighigho ma gha mwẹ. Isẹ. Egbe erha mwẹ ma gha mwẹ. Isẹ. Otọ mwẹ ma do gha mwẹ. Isẹ. Ma khian ma sẹ owa o. Isẹ. Uwẹ i ghi ma uhunmwu fua o. Isẹ. Eya gbe fun ni ma ukpo na. Isẹ. Wa vbe baba do, wa vbe iye do. Ọ vbe khian de Monday. Wa vbe a rrie ugavẹn. Ẹhẹn. Dẹghẹ, dẹghẹ, emwi na ka ta sin ni ghi o. A gha rrie emwa na, na ya ghẹ emwi ya fẹ na ta nẹ kpia dee. Ọ ya gbẹn na ye emwa. Ọ gbẹn na ye emwa. Ọ ya ya vo, ọ ya ya hio, ọ ghi ma nẹ do. Wa gia ye emwi ma nẹ do hio, wa gia ye emwi ma nẹ do vo. Unẹbọ vbe a dẹghẹ ẹre. Uwẹ sẹ o, Sister Tongo. Udẹghẹ uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ o, ne ọ muẹn ladian na, uwẹ sẹ. Uyi uwa miẹn. Sister Tongo ẹ nọ. Uwẹ sẹ, erriọ iho na wẹ. Badẹghẹ. Ẹdo agbọn evba, Ẹdo shepherds. Ẹdo, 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 Ẹdo. Wa gha gba okotọ. Emwi Ẹdo ni ru, emwi Ẹdo ni ru nẹ, emwi Ẹdo ni ru. Ẹ i te ruẹ kua. Ẹ i te ma miẹn emwi ọ vbe ru. Ne ọ ghẹ do ghẹ gui. Ne ọ ghẹ do ghẹ gui. Vbe ghẹ re. Wa rre evba, vbe ghẹ re. Ẹdo Global Love Garden. Ma dẹghẹ, mu ye foto. Mu ye foto. Ye telephone wẹ mu ye foto. Ẹdo Global Love Garden. Ba yọ ni kha. Emwa ne ọ i gualọ okhuo, ọ gha rrie evba. www.edogloballovegarden.com. Ghẹ, ghẹ. Ọna i gualọ ọdọ, ọ gha rrie evba. A i zẹ ye ọmwa obọ ẹre evba ni khin. Ọmwa vbe rrọọ ne ọ lele uẹ, ne ọ lele uẹ ghẹ re. Ọmwa vbe rrọọ ne ọ vbe rẹn emwi ne u miẹn vbe evba ni, ẹo, ẹ gie khuo muẹn. Ọmwa rrọọ nọ, mẹ ne ọ yan rẹn, mẹ ne ọ muẹn ẹgbọ, mẹ rẹn ọnrẹn, a i kue ne mẹ vbe ghẹ re. Uhin i kue ne ọmwa vbe ghe emwi ne uwẹ ghe. Gọe, Ẹdo Global Love Garden. Ikhuo a ya gualọ evba, ọdọ a ya gualọ evba. Egbe ọdọ ne u gualọ, uwẹ do miẹn iran, ọ bun, u do a han nọ, vbene ọ ye ruẹ. Esuku ọ yo o, ugamwẹ ne ọ yo o, ugamwẹ ne ọ rẹn o, ovbi ẹvbo ne ọ khin o, inu ukpo ne ọ ye vbe agbọn o, ovbi okpia ovbi okhuo ne ọ khin o, iwinna ne ọ winna o, ọ fe ọ ma fe, u dẹghẹ ẹre. Ọ fọfọ o, te ọ khuikhui, u dẹghẹ ẹre. Te ọ tan o, te ọ dẹ ma vbe tan, u dẹghẹ ẹre. Uwẹ ne ọ vbe gualọ okhuo, uwẹ i sẹ emwa do miẹn ikhuo nọ, ikhuo ya sọn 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 ughughan, ivbi ẹvbo ke ivbi ẹvbo nọ khin, ke ebo ke wan nọ khin. Vbene u gualọ yi, u gha han nọ. Ọmwa rhọkpa dẹghẹ ẹre vbene u han nọ hẹ. Ọmwa na dọdọ, ọ vbe nọ wẹ ọta wẹ, i na kia dee wẹ wa ye ru. Ẹo, ọ ma kan ọmwa rhọkpa. Uwẹ i rhie evbare ota nẹ, u lahọ. U gha la emwi na na, u lahọ. Uki eva ho, ẹ i ya wọ ọmwa dẹrriọ, uki eva ho, na wẹ ne uwa ha sa la owa. Uki eva. Wa vbe miẹn vbe Taiwan, avbe egbọn ladian, uki eva ho, ne u na la owa. Ke uki ọgbọn na kpa nian, a khian vbe a ha sa. Ovbi igho kherhe vbe nọ. Ene bobun yọ ghi iran, mẹ ma mu ọnii yọ rhunmwuda, ẹ ghẹ fe a gu mu ẹgbọ, a ya rhie iyobọ ne ivbi Ẹdo a gu mu ẹgbọ. Ikhuo ne I vbe gualọ okpia ne I vbe gualọ ọdọ, a de do gualọ ọdọ ọmwa na. Ẹre ne u ya tu eyoyo khian, u ma miẹn ọdọ, ma miẹn ivbi Ẹdo, ma miẹn, ehia rre emwa, ehia rre emwa, ehia rre emwa. Okpia ne u gualọ, de ne ọ tan gualọ, u vbe dẹghe ẹre. De ne ọ ma tan gualọ, u vbe dẹghe ẹre. De okpia ne ọfọfọ gualọ, u vbe dẹghe ẹre. De ogologo gualọ, u vbe dẹghe ẹre. De ne ọ ye ẹvbo ebo gualọ, u vbe miẹn. De ne ọ ma rẹn ye school ne ọ mu egbe de otọ, u vbe miẹn. De ọgbugbo gualọ, u miẹn. De ọdọki gualọ, u miẹn. De ebe okhuo vbe rọnmwẹ, ọ vbe miẹn. Erha i vbe ru emwi sẹ Ẹdo, erha i vbe ru emwi sẹ, erha i vbe ru emwi sẹ. Rhunmwuda Ẹdo ẹre na wẹ, ne ọ ghẹ do ghẹ wi. Emwa vbe tama mwẹ wẹ, a i miẹn ivbi Ẹdo rhie vbe ẹvbo ebo, a i miẹn iran, a ma iran rre evba, ẹre na vbe ya mu ẹgbọ. Ọ gberra kpo nẹ ne I mu ẹgbọ. Wa hia fẹ nọ rre ẹvbo ebo, wa rẹn wẹ a vbe zẹ igho ye emwi na tie website na, a vbe zẹ igho yọ. Imẹ vbe zẹ igho yọ. Ivbi Ẹdo ma he zẹ igho yọ nian ne a ya la owa. Ẹre na mu kie eva ye ọdẹdẹ ne uwa ya ye igho la owa. Wa ghẹ ẹre. Ẹ ra tu eyoyo, ẹ ra kpe Osanobua rhunmwuda Osanobua rhie emwi ya fẹ ne ima gualọ, ọ rhie ne ima nẹ. Emwi ya gualọ vbe agbọn na, ọ rhie ne ima nẹ, te ima gba okotọ. Ke yọ Iyobosa, Ilatọsẹ, ma ta gberra nẹ o, ọghe Isemwiẹn o, ẹhẹn, ẹgbẹ Idọhẹn, Ilatọsẹ, Laọtọsẹ, ẹhẹn, ẹ Tọsẹ, Laọtọsẹ. Ma ta ẹdẹ uzọla ne ọ gberra. Ivbi Isemwiẹn o, ọ tue Laọtọsẹ. Ivbi ẹgbẹ Idọhẹn, ọ tue Laọtọsẹ. Ẹhẹn, ẹgbẹ wẹ ni khin. Ẹhẹn, koyọ, koyọ. Dẹghẹ o, dẹghẹ emwi ne u tae. Ẹhẹn, uwẹ ẹse, Nabulele, uwẹ ẹse. Ẹhẹn, Sister Tongo, uwẹ ẹse o. Evbare ne u le ne ima ni, ọ ban gbe o. Ẹhẹn, ima ni rre ẹvbo ebo. Wẹ i le fry ne ima, ma tie fry na ya rre izẹ, ne ọ winna vẹ. Ẹhẹn, ivbi Ẹtọsẹ, ivbi Ẹtọsẹ Asaka ne ọ sẹ oghian ọba. Ẹhẹn, ohọn nian, Joseph Estimo, u ta ẹse. Ivbi Ẹtọsẹ, ọ Asaka ne ọ sẹ oghian ọba. Ẹ ohọn ọba, ẹ ohọn ọba, oghian ọba, oghian ọba. Ẹhẹn. Okay. Okay. Esther Tongo, wẹ Laọhẹ, Laọhẹ wa tuẹ, Ẹdẹbi. Ẹhẹn, Laọhẹ. Okay. Wa ku yo ovbi Ẹdẹbi. Laọhẹ wa tuẹ. That's good. Ẹhẹn, wa be wa o. Avbe itọ ghẹ na nọ, ọ khian de Monday. Wa fẹko, wa da mu ukpọgbọn hẹn, wa gha fi okotọ, wa fẹko fiẹ. Wa rẹn ghe eke ne u rhie ọre, u rherhe kpa vbe owa. Ẹ ne u ya fi imoto khian na miẹn vbe uwẹ ọkpa, ọ wa rre agbọn na, wẹ ọkpa wa yan dẹ, u fẹko fiẹ. Amẹ rrọọ, ovẹn yin ru, u ma rẹn. Vbe ẹvbo ebo edian na, emwi na tie snow, emiso, emiso ọ wa deba ẹre hia, ọ khuo miọnghọn miọnghọn. A fẹko kpa owa, ọ ma sẹ, wẹ ko a fi nene imoto khian. Wa fẹko, uzọla gba, uzọla nọkhua, wa vbe ya kpọnmwẹ Osa, wa gia ga Osanobua. Wa gia sẹ emwi ọvbehe hia na ga Osanobua. Ọ ma wẹ ne u fi egbe ua, tutu Osanobua mu egbe uẹ yan obọ. Ma miẹn vbene emianmwẹ na lu miẹn okpo ne ọ gberra na. Wa gia mu ẹtin ima yan Osanobua. Ne ọ rhie afiangbe ne ima. Wa ko yọ. Osanobua ne ọ fiangbe ima ya fẹ o, wa fiangbe gha ọghe ọmwa. Ukpo na, ẹdẹdẹmwẹdẹ, emwi hia fẹ ma ne ima. Eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua, isẹ. Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ọ gha tọ ikpọvbi ẹkete. Ẹrriẹ gha ma, ọ gha ghi gha ma. Ọ ye ọkpẹ rọnmwẹ udugie. Ọba ghi lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Wa hia isẹ logbe o, ọ khian de Monday, ọ bye bye.